Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay no Prezidente Repúblika diskute preparasaun simu vizita Primeiru-Ministru Malázia. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente Francisco Kalbuadi Lay, tersa ne'e hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi ko'alia kona-ba preparasaun simu Primeiru-Ministru Malázia ne'ebé sei mai Timor-Leste. Kalbuadi hateten vizita Primeiru-Ministru Malázia ne'e importante tebes, tanba Timor-Leste ho Malázia iha relasaun ne'ebé mak di'ak, no mós daudaun ne'e Malázia sai prezidénsia ASEAN nian, nune'e presiza iha preparasaun ne'ebé di'ak hodi simu. Mai koordena ho prezidente sobre vizita ida ne'ebé mak atu mai, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Datuk Seri Anwar husi Malázia. Iha dia 23 agora mai, iha fulan ida-ne'e. Ne'ebé ha'u simu orden husi Sua Exelénsia Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão para atu koordena hela vizita ida-ne'e. Entaun, ha'u hahú husi prezidente, koordena prezidente, ho mós ekipa seluk, inkluzivamente MNEK, no mós iha seguransa, no gabinete Primeiru-Ministru nian. Ne'ebé hetan tiha ona orientasaun lubuk ida, ha'u komesa hahú aban ba oin, atu koordena de'it servisu ida-ne'e, i oxalá ke ho ita-boot sira-nia apoiu, kobertura sira ne'ebé mak di'ak, vizita ida-ne'e, ita husu boot ba bele sai ho di'ak. Tanba vizita Anwar ne'e, Primeiru-Ministru Anwar importante tebetebes, antes ita-nia adezaun ba full member iha fulan Outubru, iha Malázia, iha dia 26 de outubro ne'e mai. Tanba ne'e maka ohin ha'u mai relata hela ba Na'in Prezidente. Primeiru-Ministru Malázia sei vizita Timor-Leste durante loron rua, hahú husi loron 23 to'o loron 24 fulan ne'e. Iha enkontru ne'e governante ne'e mós hato'o agradese ba Xefe Estadu tanba partisipa ona atividade Expo Osaka, ne'ebé Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus no Ministru Turizmu no Ambiente sai komisáriu hodi reprezenta Timor-Leste partisipa Expo ne'e. Agostinho da Costa, GMN.